Sion Edwards a Megan Roberts o Bodlondeb Sarn Bach, Abersoch ym Mhenryn Llŷn. Llongyfarchiadau, da chi newydd dderbyn y tystysgrif yma am gystadleuaeth gweithiau ac adeiladau fferm ohonyn ni o Gwobr ar Gymdeithas Amaethyddol. Nawyddwn ni ddim am ei bodolaeth i'r blaen, mae'n rhaid fi gyfadda. Felly, be di'r cefndir lle? Sut ydych chi wedi cael eich ynwebu ar gyfer hon? Da ni wedi cael ynwebu gyn rwy'n a da ni falch iawn bod ni wedi cael. A da ni wedi trosglwyddo beidr ffarm i fod yn siop, siop a caffi, fath o siop ffarm a caffi. Felly mae'r pwyslais ar newid adeilada'r ffarm ar gyfer rhyw ddiban arall. Ond yn y cyd-destun yma ar gyfer bwyd ydi, a be di hanes y lle sy'n gynnwch chi acw? Wel, da ni newid estyniad ar y siop a'r caffi a di agor mwy o rhyw fath o far hefyd. Felly, ddim hwnna'n mynd reit llwyddiannus wan gen Da ni wedi gwneud fatha y bar a bod dim. Da ni wedi defnyddio bod dim yn lleol, da mae'na goedan, mae'r bar y hun yn goedan o'n anhoron, jyst lawr lôn, a wedyn mae'na rhyw stori bod dim da ni'n trio wneud. Felly, beth di hanes y ffarm ei hun? Ydy hwn yn gweithio o gwmpas beth sy'n gynnwch chi ar y ffarm? Yndi, o'n i'n gweithio llawn amser ar y ffarm bach iawn sgynnon ni. A wedyn, wnaethon ni jyst penderfynu fo ni eisiau bod fwy adra. A wedyn wnaethon ni ddeud, no ni drio. Am dechrau fach, a wedyn, da ni dal yn eitha bach lle. Jyst adio fewn i beth sy'n gweithio lle. A wedyn, da ni newid yr estyniad yma, mae o weld yn gweithio. A beth ydych chi'n galw'r y bar o'r caffi? Wel, da ni newid enw'r bar do newid bethau, y shed di enw'r bar. A wedyn, da ni'n cylch newid enw'r siop ar y funud i siop y pentra. Wedyn, chos da ni'n lwcus ofnadwy faint o gefnogaeth leol, cefnogaeth gyn bob dweud gwir, ond cefnogaeth leol anhygoel. Ond yn byw lle ydych chi'n byw, mae'n siŵr gynnu bod yna lot o'n welwyr hefyd, oes? Da chi'n brysur yn yr haf? Oes, yndan, da ni mewn lle gorau hefyd i gael, so, yndi. Mae gynnu ni olygfeydd o Dido Goch, lle da ni'n sbio allan i'r môr a neis iawn. Felly, pwy di bos fa yma? Y fi. Ia? Ia. Felly mae gen ti freuddwydion mawr oes am y busnes? Wel, oes, braidd gormod i ddweud y gwir. Mae hwnna'n beth da, dydy? Yndi, mae'n dda iawn. A sut ydych chi'n cydweithio efo'r breuddwydion yma? Da iawn. Ond mae'n amlwg bod o'n gweithio, dydy? Yndi. Adra heno? Adra heno, ie. A fydd y shed, neu beth ni wedi alw fo rwan? Wel, ie, Y shed, ia. Gorod heno? O, yndi. Bydd na ddathlu heno. Pob bydd tad. Llongyfarchiadau mawr i'r ddau na chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn.